Nawr, erbyn hyn, chi'n gallu creu lluniau yn Fireworks. Chi'n gallu mewnforio a copio glidio lluniau o'r we. Ond mae ffordd arall i chi'n gallu tynnu llun ar Fireworks hefyd. Nawr, y ffordd yma i ni defnyddio y vector tool sydd fan hyn. Nawr, os ych chi'n gyfarwydd gyda rhai animeiddio sydd ar y teledu, dydyn nhw ddim yn tynnu llun pob peth fel hyn, maen nhw'n tynnu lluniau pethau mewn siapau. Ac os fi'n mynd fan hyn i'r Eclipse tool, gallai gwneud gwyneb fan hyn. A dwi ddim yn edrych o'r gwyneb ar hyn o bryd, achos dwi ddim yn lliw-ish gwyneb, os o clicau'r lliw yna. Ac wedyn, beth dwi'n mynd i wneud wedyn, ydy dwi'n mynd i clicio ar y cylch, clicio bant o'r cylch yna, a wedyn clicio ar y cylch eto, a dwi'n mynd i gwneud cylchau gwyn. Nawr, y cylchau gwyn hyn fod cynrychioli barf. Okay? Ac gallai mynd fan hyn. Nawr, a'r problem yw, achos mae'r cefndir yn gwyn gyda fi, chi ddim yn gallu gweld y barf yn dda iawn. So beth fi'n mynd i wneud nawr, dwi'n mynd i newid y cefndir, so modify canvas colour, a dwi'n mynd i newid i matcho hwnna. A nawr, fi'n gobeithio, chi'n gallu gweld hwn, ydy'n edrych fel barf, gobeithio fod e. Ac beth dwi'n mynd i wneud nawr ydy rhoi cylch yn y canol, a wedyn dwi'n mynd i lliwio hwnna mewn yr un lliw ar croen. Nawr, gallwch chi wneud y croen yn drwy lliw chi, cofiwch mae'r Simpsons yn melyn. Ac wedyn dwi'n mynd i wneud fwy o liwiau, na'ch siŵr bod yn matcho fan hyn. Ac beth dwi'n mynd i wneud nawr, dwi'n mynd i wneud hat Sion Corn. So ar gyfer het Sion Corn, dwi'n mynd i gros fan hyn. Ond, ydych chi'n sylwi, dwi ddim yn perffaith. So dwi'n gallu gwasgu'r saith gwyn hyn fan hyn. Ac dwi'n gallu pwysio pethau mewn. Ydych chi'n gweld beth fi'n wneud? Dwi'n gallu pwysio pethau mewn a newid siap pethau. So nawr fi'n gobeithio, chi'n sylwi bod yn edrych yn fwy fel siap y het Sion Corn, a gallai mynd fyna. A ni gallai just stretcho fe mas i wneud edrych yn bach yn well i fe. Okay. A wedyn y peth olaf fyddai'n gwneud ydy ychwanegu un arall ar y top, ond y tro yma fyddai yn wneud yn coch. A jyst i wneud i matcho fan hyn. So mae het Sion Corn gyda fi fan hyn, a beth gallai wneud yw ychwanegu rhagor fyna o synysau. Ac cofiwch, fi yn gallu newid rhain. So maen nhw'n matcho lan, a gallai jyst tynnu nhw lawr os fyse jyst i edrych fwy fel het Sion Corn. Okay? A gyda bach o waith, falle bydd hwnna nawr yn edrych yn well. Okay? Nawr, ar ôl wneud hynny, gallai wastad gwasgu un arall ac rhoi un gwyn ar y diwedd. A wedyn na gyd gallai wneud wedyn yw cwpl o rai gwyn fan hyn. Ac wedyn cwpl o rai du, jyst ar gyfer y llyged. Okay. Nawr, os fi'n copio a glido, fi'n gallu defnyddio'r saethau wedyn jyst i symud llygad o gwmpas. A wedyn, dyna ni. Sion Corn, un wedi gwneud yn defnyddio'r lliwiau sydd gyda ni fan hyn. Gawn ni weld pa lliwiau sydd gyda ni fan hyn, y pwrs paint, ac un wedi gwneud gyda'r vectors fan hyn. Ac wrth gwrs, chi'n gallu cyfuno'r ddau os ych chi eisiau i creu'r llun. Nawr, yn anffodus, mae Sion Corn nawr angen lliwio mewn yr barf. So dwi'n lliwio mewn y barf yn wyn fyna ac lliwio'r mewn fan hyn. So mae dau Sion Corn da ni nawr.
Nawr, cofiwch, amser chi'n rhoi'r gwaith mewn, bydd angen i chi rhoi Nadolig llawen, flwyddyn newydd dda, ac hefyd pryd mae'r ysgol yn dechrau nôl yn mis Ionawr. So, dyna diwedd yr gyfres hyn o fideos. Os mae rhywbeth i chi eisiau gwybod neu chi ddim deall, gallwch chi anfon neges i fi. A cofiwch, hoffi'r fideos, subscribewch wrth gwrs, ac hefyd gallai cael bach o adborth. Diolch yn fawr a hwyl am nawr.